Tuni Bible coaching class ngaikhe ding a hun hon pia tengteng na vek ua tungah kipahthu kon gen masa hi. Tuni'n a kikum khawm leng chia ka hon tel khat a om a. Na khedap suah in, chih toh kisai hi. Khedap suah maw. Khedap suah in, chih toh kisai hi. Laisiangthou ah mak pipi thil om ahi ve. I gintak khol louh khong bang leh ana om hi ei. Simsim i et chiangin kha maw. Mosi kiangah Pathian hichi'n a chi ei ve. Exodus bung 3. Exodus bung 3 tang 5-na hichi'n a chi a. Huan Pathian in, hon neh lou ken, na dinna mun siangthou ahi, na khedap suah in, chi'n thu ana pia hi. Mosi gamdai a a om lai in a, belam ching a om lai in a, meikuang khat mu mawk ahih chiang a va delh. Bangchi a meikuang napi, bangmah la kang lou. A meikuang napi, a bangmah lou pa la kang lou. Mak thou di ve. Huchiin a va pai a vet chiang kha, a meikuang akipan aw hong pawt in a, "Hei, hei, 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 hong pai nai ken. Na dinna mun mun siangthou ahi a, huaiziakin a na khedap suah in," chia kha order na ana mu mawk ei ve. Huai mah bangin a, Mosi kiangah khedap suah ding toh kisai a gen a. Huai mah bangin a Joshua kiangah, Joshua kiangah leng zingkal phalvakpi in a, a mai a temsau khat liksa ding a mu a, a va naih phei a, "Ka lam a pang un ahia, ahihkeileh ka melma?" chi'n a va dong chian maw. Huchi takin a angel in a, "He, he, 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 na khedap suah, na dinna mun siangthou ahi," chi. Khedap suah ding thu toh na kisai a gen nawn ve aw. Ahihleh hiai a, i Laisiangthou mi nih kiangah, Mosi leh Joshua kiangah, khedap suah ding toh kisai ana gen a. Ahihleh hiai khedap suah toh kisai bang gen hi ding hiam chih kha, tun ngaihtuah zek leng uthuai sa hi. Khenkhat ministry a ka na lut khakna, chih ni ministry a ka na om khakna hi. A North Indian Church hita hen aw, South Indian Church hita hen aw, North East Church hita leh ka phak kha louhna om nawn kei a. Ka lut kha louhna leh a tawm mahmah din ka gingta. Mun khenkhat a tuam chiat a om a. South lam leh North lam deuh te di bangin chu biakin lut chu khedap suah di. Hi mai. Necktie ok in a, bang in a, skirt silh in a, hoih in a kizem leh chi leh suah di hi mai. A compulsory hi mai. Bang dia khedap i suah mawk a chi. Laisiangthou in chi. Na dinna mun mun siangthou. Chi chia. Biakin mah siangthou. Huaiziak khedap suah di. Chi kha. Hong om ei ve. Huchiin a khedap hon suah sauhsauh in. Ahihleh ei North East lam i hong lut khak chiang in la, a khedap suah malaklak sang a bun lut niauniau, a khedap bang kichein, a khedap hoih ne, a bang brand a, a bang chia, chi kha kikum mai maw. Kikhia hi ve. A South leh a North lam deuh te toh, ei North East lam deuh te kha kikhiatna ta tam hi ve. Ahihleh hiai khedap suah di suah lou di. South lam te'n a khedap suah di. Suah lou va lut mawk leng kha ana gol mek ut phial di ve. A huai, amau lah khedap suah in a, ei lak a hong lut phei porpor mawk leh la, a hiai maw kichi maimah di khat maw. Huaiziak kibang het lou ve. Ahihleh hiai pen bangchi draw di, Laisiangthou in bang a chi a. Khedap suah hoih di maw biakin a, ahihkeileh suah lou di. He, chi kha, a issue khol kei leh leh maw chia, ngaihtuah dia kha om ahi. A ziak chu Laisiangthou lah khedap suah in chi ana gen kha. Na dinna mun siangthou ahih ziakin na khedap suah in chi. Ahihleh hiai khedap suahna toh kisai kha bang hiam chih leh. En leh. Mosi kha Pathian in bang ding a sap ahia leh. Hiai Mosi pianthakna toh kisai hi kha lou ve, Mosi leh Joshua te, Mosi Joshua te piangthak lou mi khial chih lam hilou in chin. Hileh Pathian vanzat ding a, nasem ding a kisa te ve ua. Pathian zat ding Mosi pen kha Aigupta akipan a, Aigupta akipan a Kanan. Kanan zuan ding a kha, mipite pi se ding a, na golpi khat guan ding ve Pathian in a. Maw, huaiziak Mosi a toh kisai en leng kha, ana sep ding sa sa ve, huai bang nasem thei ding a kipia, chi chu Pathian vanzat hi thei ta, a piangthak lou lam hi nawnlou, piangthak khin tham ta ahihkeileh, Pathian toh kituak, Pathian a nasep di hi ta maw, huaite kha, Pathian nasem thei dite kha kipiakna kha, Mosi dan hi. Maw, a dinmun a khedap suah ding toh kisai a genna hi, pianthakna toh kisai hilou in chin, Pathian gam nasepna toh kisai ana hi dai ahi. Huan a Joshua kiang a leng khedap suah ding thu a pia. Joshua pen kha bang toh kisai ahia chih leh, tuipi in kan khin uh, Jericho luh di. Jericho luh ding toh kisai ei ve. Galdouna toh kisai a, ama a lak ding. Galdou ding, nasep thupi tak mai, golpi mahmah khat nei. Tua ziakin kha Pathian in kha na khedap suah in a chi. Huai a mun toh kisai in thu pawt kha lou veve. I theih di uh kha. Huai gamdai a mun pen huai mun chauh siangthou chihna hilou in chin. Hiai Joshua zingkhangpi a dinna pen siangthou chih hilou in chin. Hiaite a mi siangthou ahih ziak a a dinna kha siangthou dan a ngaihtuah mai ve. Pathian hong kum suk, Pathian toh kimu uh. Huai Pathian toh kituahna kha om ziak mun siangthou chih a gen ve. A leitang siangthou chih pen gen hilou maw. Huaiziakin kha hiai a Joshua te, Mosi te en leng kha na sep ding golpi khat Pathian a piak, sem khe ding a kisa te. Huaiziakin kha khedap suah ding chi ve. Ahihleh a khedap suahna toh kisai kha bang gen nuam hi hiam i chih leh, khatna maw, separation. Separation life. I hinkhua Christian piangthak diktak i hih leh tuh, leitung a i ki-connect, i ki-connectna, leitung toh i kizopna omte, i khe, i utna gam, i sikna, i utna na, i paina munte, i khedap toh suah khiak ding. Separation life bawl di chihna ahi ve. Huaiziakin kha, Pathian vanzat i hih theihna ding leh, Pathian a ding a instrument khat i hih theihna ding a kha, eite kha, separated hinkhua i zat ngai ahi, chih a kilatna ahi ve. Genesis khong sim suk leu chin kha a tungin Pathian in lei leh van a siam a, huchiin mial in a tuam a, vak hong om hen chiin a vak hong om a, huchiin Pathian in a mial leh vak a khen chi ve. Genesis bung 1 sim suk leu chin Pathian in a nasep chu a khen khiak, khen khiak, khen khiak ahi ve. Mial leh vak a khen khia a, tunglam a tui leh nuailam a tui a khen khia a. Maw, huan a leihul leh tuipi a khen khia a, khen khiakna ngen ahi ve. Huaiziakin Jesu Khrist a pianthakna nei tengteng, Pathian a ding a vanzat i theihna ding a kha, khen khiakna hinkhua kha i zat ngai hi genna ahi ve. Hiai khenkhiakna omlou pi a hinkhua zang hilou. Pathian a ding a zat tak hilou de ve. Huaiziak Pathian hon zat theihna ding a tuh khenkhiak hinkhua i zat ngai hi. Maw, a khatna. A nihna, hiai khedap suah a genna pen kha piakkhiakna toh kisai ve. Kei dikna, kei mohpuakna, ka hihna pen piakkhiakna toh kisai gen ahi ve. Hiai i theihsiamna ding in a, Ruth maw, Ruth a sim lehang kha a chiang mahmah ding a. Ruth bung 4-na, tang 7-na i sim leh, nidang lai in a, Israel te'n a hiai bang ana practice uh ahi. A tomkim in hon gelh leng kha, Ruth i chih kha, Moabite mi ve. Maw. Amah kha Gentile numei ahi a. Huchiin a Israel mite khat toh teng in a Naomi mou ahi ve. A pasal in sisan, huchiin a Naomi toh hong pai suk ua, a gam uah Naomi gam tengteng min ana lei khin ta uh. Ahihleh huai pen hong lak kik theihna ding uah a tanau nai penpen kha huai kha amah lei zohlouh, a dit zohlouh pen kha amah na leisak a a piak kik ding hong hita. Ahihleh tua bang a, amau lak a a tanau nai pen hon muh chiang, a tanau masa nai pen in kha, ken hiai ka lei zou kei di, a paidan a zaw keimah a tan khe tu di ka hi, hilele kei ka nei lam zil lou ziakin kha, ken ka hih zou kei ding a, nang hon hih mai o, chi a kha Boaz kiang a piak khiak. Huai a piak khiakna pen kha, amah right hihna pen kha, pe khin a ka hi chi a chetna ding a kha, a khedap suah in chin, huchia kha, mipi mai a kha, en o, tuni'n a hiai ka mohpuakna, hiai ka nasep pen kha, kei a ding a hilou, kei a ding a right himahleh, huai pen kha lakhia in a, mi kiang ka pia hi, chi a genna ahi ve. Huai a kipan in kha, Israel a chindan khat om ahi. Huai kha, amau hihna pen piakkhiakna genna ahi ve. Huaiziakin hiai khedap suahna i chih kha piakkhiakna toh kisai. Piakkhiakna toh kisai ahi maw. Huaiziakin ngaihtuah ni. Hiai pen kha biakin khop chia khedap suah di. Huai i hoh chia siangthou chihna lampang hi mahmah lou ahi. Biakin toh kisai kha lou ahi. Ahi taktak a siangthou di chu a biakin siangthou leh i deih, i tenna inn siangthou leh i deih, siangthouna i deih. Himahleh, huai biakin i lut chia khedap suah in Pathian siangthou sak hi tuan lou in chin. Khedap leh buh theih, a suah ut ten suah ding, a bun ut ten bun ding, i suah ziak a Pathian siangthou, i buh ziak a Pathian sunin chihna hi tuan lou ahi. Hiai kha Christian gingtu hinkhua ding toh kisai, separation life, give up di toh kisai kha tampi ana genna hi zaw in, i kikhopna mun in thu pua hilou ahi. Chih thei leng uthuai sa hi. Bangziak a hon gen lai zang ka hiam i chih leh, khedap suah ding, Mosi leng vanzat hi thei ding, Joshua leng vanzat thupi tak hong suak ding. Tua bang a nang piangthak diktak na hih leh Pathian a ding a zat theih ding, zat tak ding na hih leh chu, na hinkhua Mosi te bangbang a kha separated life na hih na ngai dia, na hinkhua na piak khiak ding, na give up ding tampi om ding a. Hiai lam a give up di chih na, hiai lam a give in di na hi ve leh. Ei a lam a thil tengteng kha give up ding in, Khrist a ding kha ki give in di ve leh. Huai kha ahi taktak a Mosi te hinkhua, Joshua te hinkhua. Tua ei a ding example hong hi tai ve ua. Ahihleh tuni'n a nang pen kha Pathian zat tak na hih theihna ding in a, Christian piangthak na hihna kum bangzah pai ta? Separated hinkhua bangtan na zang a? Na duh na deih, na neih na lam, na nek na tak teng a separated hinkhua na zang khin ta hia? Chih kha kivel leng uthuai sa hi. Siangthouna hinkhua, i utna, i pai utnate, i muh utte, i deihte, i nek utte khong a i kikhen zoh kei a, ahihleh bel Pathian a deih leh zat tak hilou di ve. Position bang nei leh lu napi in a, position bang hoihtak nei leng leh, ka hinkhua a separated life ka hin kei leh bel Pathian a ding a kha zat moh pi khat hi di kei ve. Dinmun piak ziakin kizang kha mai thei ni, himahleh na dinmun taktak ahih theihna dingin Pathian mai ahi. Pathian in a nang kiang leh na khedap suah o. Na khedap suah o, na dinna mun siangthou hi. Na tutna mun siangthou hi. Na dinna na pulpit mun siangthou hi. Na chair mun siangthou hi. A nang pen na siangthou ngai hi. Na chair a siangthou ziakin nang a siangthou a ngai a. A mun a siangthou ziakin nang leh na siangthou a ngai hi. Te siam mu. Huaiziakin kha, piangthak khempeuhmah tuni'n Pathian in a zat ding a hon en ahihmanin a, i siangthou hinkhua kha i zat ding, separated hinkhua kha i zat ding ahi chih Mosi leh Joshua tungtawn in a zillai khat mu thak leng uthuai sa hi. Khedap buh leh buh lou ding, biakin sung toh kisai kha lou, na hinkhua toh kisai hi zaw hi chih tuni'n a Laisiangthou pansan thei leng uthuai sa hi. Toupa'n a thu gen te tan chiat in vualzawl hen aw.